bersama lagi di Putu Aska Channel. Sekarang kita bakal lihat macam-macam batuk. Macam-macam orang batuk. Kamu batuk? Ini minum obat. Ih, capek ya. Gue nggak pernah lihat sejak kapan di dunia ini ada batuk imut. Agak lain. Oke, langsung kita lanjut deh. Paling lucu. Ini makin gak jelas, bah. Sejak kapan ada batuk ganteng? Aduh. Ganteng banget. Lamar aku, Mas. Uhu. Apa uhu? Lem uhu. Itu batuk apa, Asma? Ya, berarti kudasai. Sejak kapan ada batuk? Wah, ketawa kamu bagus nih. Kamu naik jabatan. Wah. Batuk Minum iklan. Oskadon SP.